Khe mani omo chingkha kaisa bo Krrish ni gan sunmani, Krrish ka gana sunega mani, Krrish ka gana sunega le beta hinwi nwng abono to nugwi mankha na, amkha aswk rwchapma rwngya haiphano norok first screen nugwi bo bahai ma tongkha, norok comment khaidi, comment khai sadi, like khaidi, share khaidi, subscribe khaidi, tabuk norokni takhukno norok support khaidi, support khaidi ba takhurok bukhurok. Omo hai khe naidi, bo kaisa bini talent nukjagwi omo hai khe tabuk viral wngwi omo hai khe bo tabuk tongo toksa tok hai omo hai khe naidi, kuno nini Christmas ni deha kwrwi phano achaidi, tongma jaga phano achaidi, gwnang to kwrwi to naidi, bini abo hai khe talent kaisa bai se bomo hai khe naidi, kaisa gan rwchabwi le beta Krrish ni sunega Krrish ka gana hwnma bai se bwswk khe naidi bini viral wngo tabuk bo popular wngjak. Chini Debbarma rok bo chini saichung no aswk chikon hinwi ta uansukdi borok rok bo. Naidi nini bwkhani nini talent no phunukdi, nini talent no phunukgwi omo hai khe social media o baksa bo omo hai kisa rwchabwi bwswk viral wngkha, bwswk sinimung mankha naidi omo hai khe. Hwnkhe tangkha tangbai ba norok chini takhurok bukhurok norok bo omo hai khe nomskai kwtal kwtal video swnamdi, funny video swnamdi, omo hai khe sinimung nahadi, omo hai khe sinijak khaino bwswk kaham naidi. Kunu nwng lekha pora bai simi sinijakmani ya, chakri himwi khai sinijakmani ya, omo hai khe talent phunukgwi bo nwng sinimung mano, sinimung kotor kotor mano. Naidi bwswk popular wngkha bo viral boy Dum, bwswk viral wngkha. Norok first screen nugwi mankha o video bo bwtwi rwchabwi bomo hai khe viral wngwi tak bo hai popular wngjak. Norok takhuk twi saimaya wngkhe norokni takhukni channel no subscribe khai tongdi tei bo omo hai video kwtal kwtal tubuna bagwi ang chesta khainai. Omo hai kheno chini takhurok bukhurok phunukna bagwi ang chaitogo, phiya ani Debbarma chini bosongni bororok ang chini jai chini bosongni bagwi ang video swnam, phiya baksa baksa borok ano support khaiya bo tongo. Please ani takhurok bukhurok omo hai khe support khaidi, ang video bwswk tubui tong chini Debbarma ni bagwi ba ang bo Debbarma no, ang bo chini Debbarma bagwi samung tango, chini Debbarma ni bagwi no kok tisao, chini Debbarma ni awas no tisao ang bo. Phaidi tamoni hinmale baksa baksa ano khuk hamya bai bo hino, khuk kaham bai bo hinai bo tongo. Phiya ba je jesa bai hinto ang khwna nugwi akono ignore khai hoyo. Tamo hinkhe Debbarma kiching Debbarma walai tongya hai diba na takhurok bukhurok. Ang batwi no chini Debbarma je hinai hinto phiya ba ang bo bwkha bisingo khai bisik khai dukhu rok nango. Haiphano Debbarma kiching Debbarma tai tongna ba ang bo reply rok riwi kutukna rok chai tongya amo hai takhuk bukhurok no. Please norok comment kaham kaham khaidi, comment hamya rok ta khaidi, amo hai rok khe tai hindi. Phiya chwng Debbarma kiching Debbarma se walai tongkha hinkhe, hinlai tongkha hinkhe, chini Debbarma rok tei bahai kuchuk kasinai, chini Debbarma rok tei buro thansa sinai, taphano thansa wngya kho, thansa wngbai sidi my audience, omo hai khe hamya chaya bai sawi wngya, boro ani chaya tong. Thank you for watching, teisa malnai next video o. Tiprasa ayuk lokthu, Jai Hind, Tiprasa khe.